BJP party o join remano tuyei social media ro kabang marang sani takute buk songno belaikhe baksa sajaya ro kungkha baksa kok sungka baksa hamjanai ro bo hamjaka BJP join khayo haya ani choice ang hamjagei ang nuwansugei no ang BJP o join rekha ang wansugei manliya ang sungnani musungo norok kecang khe no wansuk jadi kabang borong nana sao IDC election gana ba boot manani monotam hnai seat manani bagai rang ni loop ni bagai thango ni haino ble jesa jaga phano sini borok khali rang fo seat fo ang khana ka seat check lai walai lai bulai lai bakso suicide khainai rohni lakti salai mani nukha haisi je sanai rok sawi tongthuk norok truk saimannai jorase kok sanai sabni samung bahai sabni wansumung bahai abo jorase kok sanai ble rangsani takoro bukhoro norok ni khorok pokhorok sungjotono maiseu kisa misa buihai sinai borok hai siapano kisa misa je simani je wansumani je mokolbai nukmani abo rong no bkhau je wansubi je kok kamani je manjagi phemani o 50 bosor ani 50 bosor bisi laijak ang nugui phekya abono tuina ani je experience je nukmani abono nang sanai kemno ro ang kemno hamia kemno joliui nasliui ang sanani thangya namni gangkai sini borok boje sapon nungthung bo ani borok ang maya nango haisi bo CPM pan khaitung tipara motha pan khaitung BJP pan khaitung INPT pan khaitung IPFT pan je sapan khaitung tipara sa ang hamjago ang khorja tipara sa norok saimano ang khorsa hano hamjane borok hani bage resabi phekya asin bisiromoi abo norok tamo wan sunai abo norong ni musumti hiaba o jarao ang mahapka ga angok sadron khoroksa chikonsa borok BJP hamani tangai asuk joli jak laikhaba ani samung humung no tei ani samung humung ani resamung no tei to joli sanani koya haibano nor kisa wan subdi ani bkhao ang tangai kha khamka khan nangkha ani hato faje tamo bojaga thangnai ang do sasugi mania haibana ani je vision ani je nuhur mani ani je wan suk mani tabuk i jorao joto se best BJP no best ne ang choice khaimani se abani personal le par nor jasman khadi ang norong no kun juru doros tikhaya norong ni party hamia hai bosai samani koya tamke je nugui tongman abnang sanan thang tongo ang norong ni thini lukurong ni thini ang kaise kuisus no sungna musungo ang tini BJP o join khaimani norok rang ne lu bai seat ni lu bai hini thang samung se khaya ko BJP philo thangai lecture seria ko ang hai sadon borong se norok om hai ke asake blame khaitong ang kaisen kuisus khaina musungo rang chan ta poro bukhoro je borok ani bkhau kha dik sangkha haisi dik sangkha je jagao sung sini bubagra no hamjagai tipra mo tha tongui tongo he tong nable tahu tongui tongo edisio sablugui tongo tipra mo tha ngo nungwasiba no phaya sini takuga ponana phayung no asike dukho na jaga anukulkha nung tipra mo thani kormi biya ko biya ang tipra mo thani kormi ye ang tipra mo tha o waisiba no phau phaya kunu misilo hibo himya but ang hamjagai no jora kasawa puila tipra mo thani kunu montri tontri MDC em kunu phan green sekang no sini takung manik belakena hamjagai bubagra no hamjagai resamung snamai resamnabai sawina ang borsap knable bubagra hne abuni yagolo bokabang ma sini ha bubagra thansang di ni ang resap knable seng ha do phani bagi borong ne bagi seng hamjabo tabu ani bkhau khut nangmani kemno joli nasliya ani question se wansung mungche nor kisa wansung bi je jaga ang hai borok sadron borok rang ni bagi thango sini bagi thango ne wansugo ang kaisa questions o question ni norok ano uttor jadi abong ka hai je borok khut sini bubagra nari somasang ka poribortonshil do politics abo kaisa science jora wono poriborton ngai sini je natural poriborton nango haisi slaimung nango abun bangen hoito ba baksai ka congress ha sin bubagra bo khud congress president tongmani কিন্তু bo a jorao a khemo tabu bo haino sini moharani progga bo nije congress o basajak
basawi hoito chenka ba bo aja khabilia ngai sini bubagra jesakpa nangai bo cheni tawo tipara mota khlaika kaham ko sung nije support khayo sung nije hamjago khaya diba jotona hamjago bubagra is bubagra bai sing tulona kare bubagra map khaidi haisi haibano osike Facebook social media kaman bagai angko kisama sanani map khaika abong ka hai and main questions ang terus tangi tongo ani experience bai ani mokol bai jenu mane akok sang sanai ang je manjang mani akok sang nor bai sanai aboni bara ang banoi kaisa bukok kunu sagalak kunu sana buthanya puila angka ani questions obo je jago bubagra ni khut tipra mothani symbol se tongoi tongo a jagao khut nijini baino sini moharani no Kriti Singh Debormano BJP ni sito no basara khanable tipra mothani bororong no thangai nai budu de paire de ni paire lai khanable bokhe aro thangai tam ni bai thanga sanga BJP tan bai thangsa bokhe aro ha phalna bai da thangsa na rang ni lubai ni thangsa bohai borok kotor se bubagra khut se BJP ri rohoro inka ang hai sadoron khorsa borok bini tola sini moharani tola thangai samung khai me hai diba tama asuk saja yang khaba aro ni bisingo ang tebo sanani musungo chog rasamne ni baiddo kamai thakamu teruk tini kok borok roman script go BJP thanga ge roman script hamjagya koto gisu kabama kono saitung babare itihas naidi omong kha intellectual rongni wansumungsi Resamung, mesamung, seimung, seitai, wansumung, poktai, omorongka, political by, mana hukum rongno political by, dul kangke, atau farok, belake kemaistang, belake hamya, abono rasniti ni urde tonke belake ham, oborongno sini joton se hasteni sikrung sinai rongno borom rui borokno obor diset khainani dorkar, oro rasnitik judi no hosto kep khelege tamnai sedeman khela hai khela, politics mane politics no haisi. Politics kaisa tamo omongkha fourth class game agi bosau politics kaham khaine rung bai kaham hamia khaine rung bagai hamia abun bagi oro borok kaham nango borok kaham rok nango tabu kok ngangke jehetu resanguni kok soba phaikaba ang kisa mas hasine sing tamo busu kosto sini life azorani kisa kahini safe Kemarin, seng program kayaknya tengah ke tamai matang saya teman, besok kosto ke agi komandar jeep sakawo si to mayano komandar jeep sakawo kalaiti ke solai lai seng matang, hopunglang ai program kayaknya ke watiman jaga hopunglang ai pai tabung naik stage naik tu ya, rang kok saban maya, price rok bui hamzagi remani abono. Id batani o tragari gerida tabung ni haya tragari agini tebas cengamung tragari id sakawo id genang haduli genang id sakawo tragari sakawo kasawui asugui mutri phajagui ajaga no rokoi id sakawo rokoi nogo kipilayu azora thangka rangsani takhuk tai bukhuk song tabung ni sini artist rok borok ta azora saimania senghimi phai lama saimani bagino teruk seng sai phayo abon kogol tongo je borok mai kainai bokha mai masaya je borok lama himnai lama sanamnai borok kari kaham mili kai makaya abo khasinani nango o ranggana wansu krung borok hangkai asugai khibisi tongo khibiwi sabayan nangmaya abon bagi je bokrok kaham rok sujung manai rok borok hangkai success seng resamnai masanai rok babakha kalai borok kaham mamangse sabo hamia tong sala joton borok kaham haisi je borok kaham borok no artist ngi mano bukha kaham ngi mano haye ke bo artist ngi menia phiaba kok sagangke kabang mano kong no tong wabo sajini saibo sabaya ang to asa kok sana borengya
MLA ni thide rang na oi tong abo ang sesengka kuno MLA kuno MDC kuno ke boru rekha sade kem ni thirang na naka khokchara naka sada sanka thada thangka ang asuk thabu thangya tobe koekta jaga ang thangka ang bungu sana thangya ang sasan ba ang na ba ang to manaya YouTuber rong ni bagai sudo engko TV channel lo engko tamnai sudo kop tipra khorang TV srang sati borok sibi royalty man tongo advertisement tongo government ni ge YouTuber rok khmaya YouTuber rong bagai ba kisa mana nangnai sengbelai khatung jak haise ediji sarkar sunu kisa subawan khlayan hnai no seng baisa lama ba suka aran convener sabo goger gok angno convener tipani anga joro president 3 বছর হিসেবে গোবাং আং প্রেসিডেন্ট নङै tongkha ang no convener ngai basaka salsa sini tabuk sini sar CM song na rosong na thangka je sungnobo kisa misa sini YouTuber rongno sujog subida re di jehetu edisi sarkar sini sarkar sinti prasani bagai asuk masa ama nyangai tongmoyo borongno kisa subadi ha abo sini dabita ar thungriya thung abo to sani no mamle jepur advertisement na layo afrong kanke to tongani bumu to tongsala angna na khasala daila no release daila nai de bebar jaga no bukhabo khamu adino tam sademan CM tongo sini tata mohon sarsong tongo EM rok tongo komol ka ano nugui sini komol EM ano nugui tam sadara nongoro buinu klugo ketai tam lek haina be tabo sakiri koko apot bengayo sakiri koko media ni samung mane social work khan khaina ta lasiu haisi mondirong ni buskango hairo thangai ya goi nai photo tisai tongai hai khai tongai mo changya ang bo musungya hai bono try khainai uta khainai muta ekta time borong ni time samung ni time to par khaina nangnai ble musungo
norok bai himang nuguisi ani rangsak ha ni rangsak ni takuro bukuro wan sumung bai ani kha wan sumung bai se angle rsabjau norok sajak ya ke to abo nongni bepar tam tam khaisa jur khai ano hamjak de ni sarka ha hamjak no ba abo to nong personal bepar tam kheba o mazra ro berjang nani ba kri kri ni marjama berjamon bagang masaka haisi angoro bui baksa baksa kamang kong saitong ang no srai no sawo ang kuno demand ani sakbai thani kuno demand rang puisa ni bagai pot ni bagai ang BJP thangya borong ano ring hoya ang khut thango haisi ang khut hamjagi thangai ang saisung hamjagi no ang thango kewano ring hoya सबका साथ सबका विकास श्री नरेंद्र मोदी जी जे सामु खाइ दङ सिने आसामानि दङ अबनो नुहुरि नां थां एटलिस्ट सिनि तिप्रासार बा तिप्रासानि कक्साया सारा भारत बर्षनि न गरै रंनि बागै माइरं रै दङ मागना नक गरै रं नक ताङै रो आसं नफानो मावान सुलायगोन नायब्ले सा खामियाफोरो सा खामनानि बागै रांरै दङ आसोपा नंग्रासि दङ ने आसोपा मा हामजाग्रासि नायब्ले तरक थानसा हांके खाबाक्सा हांके ससंतेबो माननायब्ले बरो साव अरे आंले थास थायाको पार्टी खस खलायाको रोमानिस गेब्रियाके बुको बरो रुदि बरो हायके सान्दि अरे रनाय साबो उनको तामो उनको तिब्रालेन गेटा अरे सॉरी गेटा तिब्रालेन सानलिया गेटा तिब्रालेन मानलिया aba ang simna sai tong kabang ma hazar borok tabuk lukorok sai tong le nukliap le nura nuksiba puila jati puila pati bah besar kaham kok aboni pore tamo phaikya tere do jespang kha hani bagai do phani bagai last fight phaikya no compromise phaikya last to tamo kha constitution solution phaikya aboni pore kha tamong kha tabu laso siniti prasa accords eba khaba tripartite je chukti mani abo tabu rezaya ko BJP rok bai rezaya BJP rok no dus BJP rok bai tangai rezaya abo tang saimi able ano batangai cha jagyang no angaro masa thangma bai no abo kasu jagi thang ka haida tabu bo BJP bai no alliance tong le tangai rezaya 3 mas ni bisingo rana kok 6 mas ni bagai bisingo rana kok 2 বছর ni bisingo rana kok ni samani tangai rezaya amang bhaike saimana ba oro nichoi ekta technical fault tongo bisingo kabangma majra tongo judino majra kre technical fault kre majra kre ge tangai ni tabu kathai tongba tangai kathai tong ongkhori phaidita thane ongkhori phaide thane judino ongkhori phaike chini ko mohorani bo ongkhori phaika kong ni kok ongkhori phaika ke BJP yakariro ang 1 second nangla 1 second tamung yakar tabung yakar nai haisi tabung no yakari phaine haisi kubu no hani bagai no khayo hani bagai no salai nai 1 second nangla khaisi 1 second babare সময় নাংনাই জরা নাংনাই হনো কাহাম কং নবলে সময় নাইবলে জরা নাইবে খাই দিতা নর খাই দিতা তামো বড়বো খাই দি ববো খাই দি গণতন্ত্র হাও যতনি ন অধিকার দङ খাই দিতা খাইনানি সামুং খাইনানি রদিতা সামনেছে সাবো বিসে কাহাम खाइनानि तामंगै निजरा बा कक्सिल चालाय उल्टा वालाय तो न सानमुं का सानलिया सानसि साला सानसि Sanman nuklia ble angka kam kable sanman nuklia sanlia pawai thanga kiri khale getar tibralen haul tang thang ni getar tibralen manai haida tibralen edisi area no tui je manani tong mana abo possibility tongo taisa getar tibralen ni sai ang nije question sai gable kabang ma MLA rong no kaman san gangge kaman maya silai pano mana no bla amon bagai san on so are gangga ba tibralen no sanlai mang kham ble palbak sake Oh maka aku tulan berrok bahayang senasa buba gerani oh rasbar rok bahayang nasa wal suna seringnya thinking sekali kita kainca apakah ang sesung wal suma bayang tuang ba siditi sia baik kali sia siditi siang sina ba
tangai go side ha no beba kha tong mano ri riang sa baba re asa kotor ko kaham ko boror no musungo kagos lapsani besuk dam ain constitution tomle oro ani bekhamu sungo be ingya ni bekhamu sungo be ngiale একটা সংবিধান tomle
je sung ngana ani mokolota ani mokola ang nugia kaham ko politiso kintu khainin abo janje ja party ni bepar ngoni bepar tabuk 2023 non simino geta tibralen je sanjagya ama an bekhaba mana bekhabai sanjaglia ngai thangka tipara mo thawo aboni bagai ang wansugo abo ajaga ono jolan jolingkha tisep nei kaisa সংগঠন dong khut ang nije khut yang kok banglai tongo sini media rok serang sati tongor tv kok tipra kok banglai tong yang result tulung yang khumulung press club ringja khumulung press club tongo ba ango mathang jaka ang jodon tongo sini sarsong sini dofano hamjangnai rok kabangma leader jodon tong sini bubagra no ang kaisa kong sinjaka bubagra nung to king maker mang khamu nung to king maker mang khamu bubagra nung to last fight ni bo sawai soba khlai jamani tobo mangkha ka hamya lengle ya tero ta to mangkha ka tai kisa nung o 22 ta sit pasarba no TCF nei ang direct ang kun tadal kok se ang sungja jaka ajaga joton tong asugi sini CM ro sini tabu forest minister ro jotono motamoti hoito masa musuni makhang nuya phangman asa kabangma asuk jaba kangman tong joton tong ga ang sungja ka haine ang bu musungin tong ble king maker ang tong ni sin bubagra no ang bu king maker ang khangga ang khushi no ble sungja ka ble ang bubagra nang sadron je jaga bo 5% tongo o khoer puro 5% nang a jaga bo hainje saiman tong tibara mo thapa sapaya tangai basar kha nang a jaga bo hoito basar yawo ani sungmani pan saya phan nang khana nakarsa no haisi ang sungka tangai basar ba nang basar ya ke ulta oino party par pai tha ke nang yang buya ke nang king me karang mang khamle o sujuk bare pha phaino bo ano sao nung jiren chodri ne aro ang basar rekhe tamung khamusa obviously emotionally sinti prasaro bud rakhamu kisapa no bud rakhe bocheni thangamu তাই দিনল দৈনিক সংবাদ পত্রিকার হরকাও কর আনিখা খামাকে হাইছে ও জায়গা যদি ন মাজরা করে হিংকে যে বড় ন আং বুকুবতে আং কেতার তিপ্রালে নাঙ্গো হনো ওয়ানজিরং নাং সানমান নুয়াখো পারা বিসিং থাঙ্গাই আং তিপ্রা সারং ন সুবানাই হামজাंनाय হিनै থাংমানে আং নুয়াখো হাইছে বড়কে বসক পারসেন্ট গ কেতার তিপ্রালে ন সাপোর্ট খাই আং সাইমানিয়া সন্দেহ দं গা আমো বাইসি পলিটিক্স ama heke to sinti prasarong no abo mokolo thaplari thukulbui to man seble norok parao tongnai rok haino kok lecture khnama bai simida dorba hain puito sawi haino tongi tongba imang numa bai simi imang kuplungu dangba mukthang nungna nangan ble mukthang nungna nangan haise mukthang nuke